Diretór, señór Rasputin, Di'ak, ami respeitu ba Sua Exelénsia Estadu, Komandante Polísia Militár, Aman veteranus, inan veterana sira, nai xefe suku, reprezentante, xefe aldeia, ha'u-nia maun-alin sira iha ne'e, juventude sira, inklui ha'u-nia maun-alin, inan-feton sira ne'ebé maka na'in ba espasu rai ida-ne'e nian. Boa tarde ba ita hotu. Agradese ba Maromak, ohin iha tempu ita bele hasoru malu iha fatin ida-ne'e. Katak programa no planu ida ne'ebé mak ohin ita bele hamutuk iha ne'e, planu ka programa ne'e mai antes tiha ona. Antes tiha ona, iha kedas oitavu governu nia tempu. Tanba iha situasaun ida ne'ebé mak nia tempu la to'o para dezenvolvimentu ne'e atu la'o mai. Entaun, kontinuasaun programa no planu ida-ne'e mai iha nonu governu, ita la'o nafatin. Tanba ne'e mak ita hotu akompaña katak iha fulan hirak liubá akontese ona despeza administrativa ba ita-nia maluk sira, fa'an obra laran iha ne'e, ita sira-ne'e hotu akontese, i ohin loron hotu-hotu bá ona iha merkadu Manleuana, maske cento e tal pessoas seidauk hetan fatin para ita bele tau iha laran. Fiar katak tinan ida-ne'e, espasu ida kotuk merkadu nian kuandu bele ona hadi'a, ita-nia inan-feton alin sira ne'ebé maka tempu despeza administrativa kona ne'e, sira sei bele tama hotu iha laran. Agora daudaun, Vise-Ministru MCA halo hela lansamentu ba reabilitasaun merkadu Manleuana, no mós hotu tiha sira sei halo tan iha merkadu Taibesi, para atu nune'e merkadu ne'e, ninia aset sira iha laran, liuliu sintina, hariis-fatin, bee, kompañia bele komesa aban, sira hahú, sira halo di'ak, ita sira ne'ebé maka atu bá iha ne'ebá karik, ita mós bele uza hariis-fatin ka sintina sira-ne'e di'ak. Ida-ne'e halo ba ita hotu. Dezenvolvimentu ne'e la'ós halo de'it ba vendedór sira iha merkadu laran, lae. Ne'e halo ba ita sira ne'ebé mak kompradór sira. Se ita bá iha ne'ebá, ita sente presiza kaza de bañu sira-ne'e, ita bele tama iha ne'ebá, ita uza ba ita-nia nesesidade rasik. Tanba ne'e, agradese ba ita ai-mutin oan sira. Ohin ita bele hasoru malu iha ne'e, atu halo de'it kontinuasaun alargamentu ba estrada ida ne'ebé maka ita-boot sira rasik haree ho matan, para hela iha bee dalan boot ne'e, valeta ne'e. I ohin ita mai ko'alia para husu ba rai-na'in sira, ita hotu kintál-na'in, uma-na'in, ne'ebé mak tuir informasaun, husi kuandu ami liu husi ne'e, haree tiha ona katak alargamentu ba liman loos metru 2, liman karuk metru 2. Tanba ne'e, orsida fila fali ba ita-boot sira, iha ne'e marka ona prezensa Diretór Nasionál, Diretór Jerál husi Obras Públikas nian, para depois sira iha sira-nia rumus rasik para atu bele implementa iha terrenu, ita nu'udar na'in ba rai, na'in ba uma, diretamente ko'alia ho Diretór Jerál sira, para nune'e ita bele fó fatin para dezenvolvimentu ne'e bele mai, ba futuru ita hanesan ohin administradór hatete, ba futuru ita rasik mak sei uza. Ha'u husu ba ita na'in ba kintál ho na'in ba uma, atu ko'alia ho laran malirin, baibain iha fórum iha ne'ebé de'it enkontru, sempre hatete. Ita fuan, ita-nia raan bele nakali, mós labele lori ba ulun, para ita bele deside buat balu. Por ezemplu, rai ida-ne'e, señora ida, purmeira relasaun, mas ha'u koñese, mas ha'u la hatene naran, rai ida-ne'e sira-nian. Entaun, mai ko'alia didi'ak, Obras Públikas bele hatene, rai ne'e metru hira mak atu kona, ko'alia ho Obras Públikas, para depois bele fasilita projetu ne'e, alargamentu estrada ne'e, bele sai to'o estrada boot. Nune'e mós to'o estrada boot, iha loja ida fa'an telefone, ou sei ko hatene ona. Karik ita-nia maun-alin sira iha ne'e maka loja ba loke, tenke ko'alia didi'ak ho Obras Públikas, para depois estrada ne'e kona, rai ne'e se la'ós, se ita-nian, tenke ko'alia, se la'ós ita-nian, se Estadu nian, ita ko'alia ita-nia uma. Ko'alia mai ita-nia uma. Se rai ita-nian, prontu. Ita ko'alia ho Estadu ba, ko'alia ho diretór husi pontes no estrada. Uma mós ko'alia kedas ho señór diretór jerál, señór Domingos, para nune'e sira iha maneira ida konta tuir Obras Públikas nia rumus ne'e, sira bele ko'alia ho ita-boot sira. Ha'u hanoin ha'u-nia informasaun badak hanesan ne'e, ha'u husu para ita Aimutin oan sira tenke koopera para dezenvolvimentu ne'e ita rasik mak sei. Tanba ita rasik sente katak kuandu ita tama mai iha ne'e, ita soru malu iha ne'ebá, kareta ita la'o sente fadigadu tebes. Tanba ne'e mak orsida balu kona, balu la kona karik, tenke ko'alia hela didi'ak, para diskute hela didi'ak, para labele halo impedimentu ba iha klaran. Ha'u hanoin ha'u fó informasaun hanesan ne'e de'it, ha'u rona katak 18 KK, 18 uma ka, ou kintál na'in sira mak mai hamutuk iha ne'e. Tanba ne'e ita-boot sira orsida metru 2 ne'e kona iha sé nian, kona iha António nian, kona iha Maria nian, tenke ko'alia didi'ak, para depois dadus ne'e kompletu. Aseita malu ona, ita-boot sira trata asuntu ne'e Obras Públikas. Toponimia nian, haree ba servisu ida hamoos, hadi'a, buat ruma la loos, ita bá rezolve para halo didi'ak para servisu ne'e bele la'o ba oin ba nafatin. Karik informasaun de ohin katak metru 2 kona, metru 2 sorin-sorin, hamutuk metru 4 ne'e, orsida Obras Públikas sei fó ninia dadus, ita tiru husi valeta ida-ne'ebá mak mai, parese uma ne'e iha sira-ne'e ida ka ne'e sei kona, nune'e mós husi ida-ne'e nian mai, sei kona rai ne'e, sei kona mós parede ne'e até estrada boot. Ne'ebé husu ba ita-boot sira. Sé nian mak kona, sé nian mak la kona, labele hatudu liman ba malu, labele trata malu, labele duun malu, labele ko'alia. Hotu-hotu tenke fó fuan boot, simu realidade dezenvolvimentu ne'e mai karik, para ita bele goza. Ba inan-feton, maun sira, alin sira, prontu ka lae? Prontu, eh? Tenke prontu. Ita mak na'in hela ba sidade, ita tenke kaza, ita hadi'a ita-nia sidade ne'e rasik. Ha'u hanoin ita-boot sira atensaun, obrigadu barak. Hanesan ha'u-nia muru ne'e, ou ha'u-nia bilembi, ha'u-nia dera, ne'e ha'u sá. Ha'u hakarak ko'alia barak tan, ha'u liu fó mak ne'e de'it. Obrigadu. Ha'u-nia naran Olivia da Silva, hela iha Ramlauem. Hotel Ramlauem. Territóriu ida. Maibé, eh? Maibé ami pobre tebes ida ba. Ami prontu para atu bele pobre, tanba hakarak rai uitoan bele sidade. Ne'ebé, ita-boot sira, hanesan ohin, ha'u-nia maun Vasco ko'alia. Kalau kona ba ami-nia, ita prontu bele hasoru malu para bele ko'alia. La'ós ami la prontu, ami prontu. Maibé ita-boot sira rekoñese ami-nia moru, ou rekoñese ami-nia sasán sira ne'ebé iha ami-nia kos laran. Ami fó, ami fó, ami fó, dalan ne'e dua ami. Sekarang belum toko di dalan, ami ne'e tidak nangis. Ne'ebé ami levanta barak, obrigadu barak. Ida Fernandes, ha'u hela duni iha Aimutin. Ha'u hakarak husu de'it ida-ne'e. Jelas ami uma ne'ebá ne'e kona. Tanba ha'u-nia uma mak iha klaran ne'ebá ne'e. Oinsá, bainhira kona, ha'u-nia uma ne'e kona estrada. Oinsá ho ganti rugi. Tanba ita-boot sira hatene, oras ne'e rai de'it mós buka la hetan ona. Ha'u-nia oan sira atu bá lerek ne'ebé, ha'u-nia bei-oan sira. Ne'ebé se bele, Estadu mak buka rai ida fó ba ha'u, para ha'u bele halo fali uma, ganti rugi ha'u-nia uma, para ha'u bele. Ida-ne'e de'it, obrigada barak. Sin, kona hanesan fa'an telefone ne'e. Sin. Ami só hanesan preokupasaun, apoiu totál ba be Sekretáriu Estadu nia programa. Mas ami husu de'it ida be 2 metros ne'e mak ami preokupa uitoan. Tanba pelumenus 1 metro e meio, ne'e para ami bele oan sira halimar para ne'e motór ba. Dala ruma keta transporte ruma mak ami iha mós sampah laran la di'ak, ami estrada mós ita ganggu nafatin. Atu be movimentu be estrada ne'e. Matéria do programa. Señór Javoy nian, señór Vasco nian. Ha'u-nia maun Gomes nian ho maun kuaze hanesan. Tanba ne'e mak ha'u hatete tiha ona. Importante, ita fuan boot, ita prontu koopera ho governu Estadu, ho Estadu. Programa ne'e la'ós SEATOU nian, la'ós ita Estadu nian. Programa ne'e nono governu nian. Planu ne'e mak agora to'o ona mai. Programa ne'e antes tiha ona. Programadu tiha ona, agora planu ne'e mak to'o mai. SEATOU ne'e implementa de'it. Entaun, SEATOU nia servisu ne'e ba ita hotu kedas. Ba territóriu tomak. Tanba ne'e maka ohin ami mai. Amá ho maun Gomes nian, koopera ho Obras Públikas, sira mai sukat uma iha ne'ebé, metru hira, ai-oan iha laran, ne'e ninia kritéria iha tiha ona, bilibili, haas, kulu, ne'e orsida Obras Públikas mak hatene hotu. Moru, Obras Públikas mak hatene hotu. Importante mak ida ne'ebé maka dehan metru 2 mai laran kona, ita koopera, prontu, Obras Públikas bele halo servisu iha ne'ebá. Agora, señór nian, ida fa'an telefone iha oin kedas liman karuk. Ne'e, horiseik ha'u ko'alia hela ba, horisehik ha'u bolu de'it iha na'in, sira, oh, ami, Xina ne'e ami aluga de'it. Xina oin mean tiha ona, ha'u hatene, ne'e karik hanoin dehan, karik baku rahun tan. Mas, ba rezumimentu, pasiénsia. Pasti tenke, buat ruma tenke rahun. Hakarak buat ruma di'ak, pasiénsia. Buat ruma tenke rahun estraga. Ita-boot sira haree hanesan mós iha Senghor, ba, oh, ida-ne'e daudaun. Para ba futuru ita rasik Senghor. Orsida kestaun téknika ida 1 metro, 2 metros nian ne'e, levantamentu dadus ida orsida dezeñu ne'e, señór husi Pontes Estrada esplika karik mak ona, ita-boot sira haree iha ne'ebá, para importante fó espasu para trotoar ne'e ema bele la'o. Se lae ema la'o ba estrada, koitadu, husi kotuk xoke, ita dun ba ema mak xoke, mós lae, ita rasik mak sala. Amá ida ohin iha kotuk husu dehan moru kona, uma kona, rai mós la iha. Orsida ko'alia obras. Ne'e, sira. Ko'alia obras para haree. Se no kazu kona maka'as liu maka bele troka uma ne'e ho buat ruma ne'ebé mak tuir kestaun téknika obras nian, koopera ba, para ita bele halo tiha estrada ne'e luan tiha ba, ita rasik mós sei uza ba futuru. Ha'u-nia esplikasaun para importante ba ita, ai-mutin oan sira ba tenke fuan boot, pasti ohin amá hatete dehan uluk tratór nia dalan. Parese tratór husi ne'e atu ba natar iha leten karik, amá, antigu nian. Ne'e natar hotu. Prontu. Entaun, se tratór nia dalan, agora ita tenke haka'as an para muda ba kareta nia dalan, para ita hotu nia dalan, para ba futuru, ita hotu-hotu mak sei goza. Lalika hirus malu, lalika hatudu liman ba malu. Importante hanesan ohin fuan boot koopera, servisu ho Teras, SEATOU la'o nafatin ba fali seluk. Ha'u sai tiha husi ne'e, orsida ami sei kontinua tan iha bairru Pité nian. Ne'ebé fatin sira ne'ebé mak iha ona programa, planu ne'e mai, SEATOU bá kedas, bá kedas. Ohin dadeer ami iha Tasi Tolu, tanba iha ne'e presiza, ha'u organiza ho ekipa sira, ami mai fali ne'e para atende tiha ita-boot sira, para orsida, señór diretór jerál sira, bele ona apar ho servisu ida-ne'e, fila ba ministru, ita hein levantamentu ne'e mai ona. Kona ida ne'ebé hanesan ohin ita-nia maun hatete, ita-boot sira diskute de'it ona. Ha'u hanoin señora foin mai, señora nian mak ida-ne'e, rai ida-ne'e. Orsida ko'alia ho, karik obras mai ona para ko'alia sukat ona, entaun ita-boot sira ko'alia diretamente ona Obras Públikas, entaun para ita bele ajuda malu. Mais ou menus, sente klareza, entaun, ha'u-nia esplikasaun ne'e sente ne'e ka, keta dúvida balu. Animal. Uluk nanain, ha'u-nia boa tarde ba Sekretáriu Estadu, ho estrutura tomak. Saida mak ha'u hakarak koloka ne'e, ha'u mós afetadu ba iha sukat ne'e. Tantu ha'u-nia hanoin hanesan jerasaun ita kontribui saida mak Estadu koloka. Maibé buat ida ne'ebé maka komunidade preokupa, saida mak ha'u analiza depois sira-nia hanoin. Tanba oras servisu la hanesan, dala ruma keta halo ba obras públikas mai sukat na'in la iha. Depois maka sira bá to'o iha ne'ebá, tun bá mai, ida-ne'e mak bá sukat. Portantu, ida-ne'e mak difikuldade ruma. Ita bele koloka iha ne'e para sira define, to'o loron ruma sira atu mai sukat ai-mutin, parte ida-ne'e sira atu sukat, sira na'in mós iha oin hotu kedan para sira deside. Bele hamutuk ho obras públikas para sira bele sukat halo di'ak. Ida-ne'e mak ha'u-nia. Boa tarde. Ne'e tanba ha'u mai tarde, ne'ebé ha'u tenke husu be esplikasaun uitoan. Kona-ba iha ha'u-nia ne'e, orsida ha'u liga direta ho de'it obras públikas, ho setór ka. Ne'e de'it, obrigada. Estadu, ya, hanoin atu hadi'a Timor ne'e ba oin. Tanba ita kunanan sira ruma sira kunanan sira ona, maibé karik ne'e sabrape. Ho governu nia planu ida-ne'e, ita hatudu ba mundu dehan Timor hakarak ba oin. Be, oras Timor hakarak koopera, ami koopera, avansa. Ema katuas sira haree buat ne'e, naran triste. Tanba, oi, ita la lain hasil ne'e. Ema sira ba oin, ita la ba oin. Para sira Estadu, parese korona lia barak, mas ita halo ita-nia servisu. Hanesan ema ida, simu ha'u servisu, ha'u la hatene saida. Husu ba Na'i Ulun, ha'u pergunta, ha'u sama Timor sai ba di'ak. Se ita hatudu hakarak Timor sai ba di'ak, para ema hotu haree ita-nia rain bele ba oin, ita labele ko'alia bá-bá. Ita partisipa para governu halo nu'usá mak bele hadi'a ita-nia rain ba oin. Tuir ami hanoin, planu ne'ebé uluk iha ona. Agora ona husi ne'e tun loos de'it. Maibé agora hanesan planu fila fali ba ita tuir de'it. Mas hakarak governu halo nu'usá mak, halo buat di'ak para ema bele hatete husi governu ba governu, Timor hanesan de'it. Agora ita espera ba novo governu ne'e bele halo buat di'ak ba Timor. Tanba sá, Timor sei ita hakarak ba oin, ita timoroan sei ko'alia ba malu koopera. Tanba ema barak mate tanba rai ne'e. Sira la haree, mas ita halo ba para sira reklama, bele kontente, Timor ba oin duni, kapás duni. Se ita mak hirus malu, trata malu, entaun Timor atu bá ne'ebé? Ita-nia oan sira aban-bainrua, sira atu, ami-nia aman sira halo buat ida. Maibé ita halo ne'e ba para aban-bainrua ita-nia oan sira bele goza, bei-oan sira goza. Ami, ai-hun sira, ita mate barak, mas rai ne'e ba oin. Se lae, aban-bainrua sira ko'alia atu data, ai-hun sira, oh, ita, sira ambil. Ai-hun sira ko'alia barak, Timor hanesan de'it. Oh, espera to'o governu planu ida-ne'e bele loke di'ak, para hatudu ba nasaun hotu-hotu, no Timor sei hakarak ba oin. Se ita iha susar ruma, ita labele hatete malu. Ita husu ba governu, aves tuur hamutuk ba halo nasaun bele dezenvolve ba oin. Ba ita-nia maun sira ne'ebé servisu, ita labele hirus sira, tanba sira hala'o sira-nia servisu. Maibé sekretáriu Estadu ou diretór sira, la sukat de'it. Ita fó ba, ita ko'alia di'ak de'it. Se maun sira hakarak, hakarak, ami mete, ami-nia buat ruma ne'ebé, ami ita venda de'it. Se Estadu bele, ajuda mete ba, halo ba, buat ruma ajuda ami ba. Se Estadu bele, Estadu susar. Entaun ita mós pasiénsia. Entaun se ita hakarak ita-nia rai ba oin, se ita lakohi, entaun ita mak hanesan de'it. Ha'u mak hanesan de'it, ha'u atu ba señór Sekretáriu Estadu, parese korona lia barak tebes. Ema kritika tebes, mas ita foti ba oin dehan, ha'u-nia servisu de'it, ha'u la hatene. Ha'u-nia servisu, oras ema halo kuda ha'u la. Porque ha'u la iha buat ida. Mas traballu ema hatene. Nia mak hakarak loos. Nia apenas hala'o servisu de'it. Mak hanesan de'it, obrigadu ba. Kritika fali ka ko'alia aat ka buat sira-ne'e. Ne'e problema ema ida-idak nian, ita halo servisu hanesan ohin tiu dehan ne'e, bazeia ba lei ne'e haruka, ita la'o de'it. Ita lei ne'e hatete ita la'o, ita bele la'o. Se ne'ebé mak ita ko'alia la rona ne'e, lei ne'e mak obriga de'it ita tenke hakaas an para hadi'a. Se kumpre, kumpre. La kumpre, lei ne'e obriga ita para sai. Ne'ebé ha'u husu ba ita hotu lalika dehan no hakarak kritika, atu ko'alia malu, ko'alia tolok, ko'alia ser, ne'e problema ninian, ha'u la iha problema, ha'u problema lei ne'e ita implementa ba oin de'it. Pergunta ida husi ha'u-nia maun ne'ebá, ho kestaun tempu, ho señora nian, ha'u fó ba Obras Públikas maka responde, tanba ne'e, orsida, ita-nia diretór jerál ho ekipa téknika sira mak sei fó oráriu para sá loron mak sei tun mai para ita-boot sira iha fatin, atu nune'e labele difikulta fali tempu. Tanba agora ita atu tama ona bailoron ne'e, presiza duni atu duni tempu ne'e, para ita bele halo servisu. Di'ak, no mós komandante PNTL, F-TTL, no mós administradór do postu, ho na'in veteranu, xefe suku, sira hotu. Ita hotu ne'ebé partisipa iha fatin ida-ne'e. Ha'u atu esplika de'it kona-ba nia prosesu levantamentu dadus. Primeira parte mak kolega diretór jerál hatete ona katak ita atu foti distánsia metru 2 ba liman loos ou liman karuk. Ida-ne'e sira ekipa surveyor ne'e sei halo survey lai. Depois sei fó sinál uma ka lutu ka ida ne'ebé mak kona. Depois de ida-ne'e hotu, kona-ba hanesan ohin primeiru señór Vasco ninian, kona-ba ninia bilimbi, derok, ita iha ekipa interministeriál, ne'ebé servisu ne'ebé mak Sekretáriu Estadu hala'o, maibé liña ministeriál suporta malu. Kona-ba ai-horis ne'e Ministériu Agrikultura mak sei responsabilidade. I kona-ba rai ne'e sei Ministériu Justisa, liuhusi Terras e Propriedades mak sei foti desizaun tanba presu ba rai, sira husi Terras e Propriedades mak sei fó ninia baze presu rai ne'e halo nu'usá, i prosesu ba rai privadu karik, iha prosesu negosiasaun ne'e halo nu'usá. Agora, ami husi Obras Públikas, parte edifikasaun, mak sei haree karik na'in ba uma, na'in ba lutu, mak kona karik, bainhira kolega sira husi levantamentu estrada nian fó ona metru 2, loos ho karuk ne'e ne'e, kona lutu naruk metru hira, uma hira mak kona, ida-ne'e mak hanesan ohin señór Sekretáriu Estadu dehan, nia rumus ka ninia solusaun ne'e konta halo nu'usá, ida-ne'e mak ita sei diskute malu i presu ne'e to'o ikus ita sei aprezenta ba na'in ba uma ka na'in ba lutu ne'e, ita sei diskute. Kona-ba ninia oráriu mak hanesan ohin Sekretáriu Estadu dehan, depois de levantamentu metru 2 loos ho karuk ne'e remata tiha, mak koordena ho xefe suku, ho administradór do postu i komandante polísia Dom Aleixo nian, ita organiza fali, termina atu halo nu'usá mak tempu loron ka oras saida ita bele halibur hanesan ne'e, atu deside bele hein malu. Ida-ne'e mak sei ita deside ikus. Maibé primeira parte tenke sukat tiha lai metru 2 loos ho karuk ne'e ne'e, nia dala laut ne'e halo oinsá. Hanesan ohin tiu Agapito Madeira nian ne'e hatete karik, uluk hakarak estrada loos de'it, mas agora ita tenke halo kleur. Agora, ne'ebé ita tenke haree lai, orsida sira sukat metru 2 loos ho karuk ne'e, nia lala'ok ne'e halo sai iha kruzamentu, keta la'ós rua de'it, keta ba rua ho balu karik iha kruzamentu hanesan ne'e. Tanba kareta rua hasoru malu fila, até ladún di'ak karik, ita bele buka solusaun ninia ida-ne'e. Ami ida-ne'e mak ha'u fó informasaun, karik sei dúvida, bele kontinua fó pergunta. Obrigadu. Atu informasaun katak estrada ne'ebé mak agora iha kotuk ne'ebá ne'e, nia metru 10, 10 meter largura. Ne'ebé iha parte kruzamentu estrada boot Comoro nian ne'e, metru 6. Ida-ne'e metru 4. Ne'ebé ita sei tiru hanesan metru 10. Ne'ebé aban ohin ha'u orienta kedas ha'u-nia tékniku sira, ho kompañia ne'ebé servisu ne'e, aban sira tiru kedas, tiru kedas be topografi, mai iha ne'ebá, lurus ba tama iha ne'ebá. Ne'ebé mak kona, depois ita diskute ba levantamentu dadus ba ita-boot sira-nia be uma ka ai-horis sira. Obrigadu. Tékniku sira-nia atende. Uza GPS tiru tiha. Depois, mak sira tau sinais ona, se kona ita-nia uma, orsida, kona SSC nian mak iha risku ona, rona fali informasaun husi xefe aldeia ka xefe suku, hasoru malu fali ne'e, ita-boot sira diskute ona sobre asuntu sira hanesan ohin. Señora nian kona-ba rai, depois orsida ekipa ne'e kuandu mai ne'e mai kompleta ne'e. Obras Públikas nian ba rai estrada, Agrikultura nian ba ai-horis, hanesan ohin maun Gomes nian, ai-fuan ruma, ai-han ruma iha ne'ebá. Terras nian mai, Justisa nian liuhusi terras mai, kona-ba rai hanesan señora nian, rai ne'e rai privadu ka, rai Estadu ka, rai ne'e karik, terras mós orsida sei mai, depois ninia levantamentus ka, ou ninia rezultadu ne'e, señora sira ho maun alin sira ne'e mak sei diskute ho ekipa ne'e. Importante ba SEATOU nian maka presiza de'it ita hotu nia fuan boot para atu koopera estrada ne'e bele loke ba to'o kraik. Ha'u hanoin hanesan ne'e de'it, se iha tan dúvidas, ko'alia kedas para depois, oh, se iha tan, eh? Bele, bele. Ha'u sasán ne'e, ita-boot sira hanoin dehan, ida-ne'e ha'u atu mai dudu de'it, ne'e la hanesan. Deskulpa. Rai privadu ho hanesan ne'e, la hanesan ho sira oin ne'ebá, ho mós fatin sira seluk. Ne'ebé ita-boot sira, kuandu SIS kona ona, tau ona marka, informasaun sei liuhusi lia-na'in sira, ka xefe aldeia sira, depois tuur hamutuk fila fali, ita-boot sira ko'alia para hetan solusaun. Legal? Aman. Ya, prontu, ha'u hanoin hanesan ne'e de'it, ha'u sei bá ba RPT, ita-boot sira reúne bá, ko'alia ba malu, ohin ha'u fila tan dala ida, fuan ne'e bele raan nafatin, mós labele. Labele sapa ne'e, selae ita la deside buat ida. Kuandu ne'e malirin, ida-ne'e nakali, ida-ne'e loos hela, ita deside buat ruma kapás. Obrigadu barak ba ita-boot sira atensaun. Boa tarde ba ita hotu. Antes atu fila, ha'u-nia biin reza hela ba akompaña ita iha situasaun. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.